Teman-teman, hari ini aku mau unboxing mainan anak. Nah, aku udah beli nih, harganya. Perkenalan dulu dong, namanya siapa? Aku namanya Vanessa. Umurnya 5 tahun. Dan aku udah beli mainannya nih di Ramayana. Ini dia nih. Wah, bagus sekali Vanessa. Oh, itu mainannya. Iya, Coba ada apa aja itu di dalamnya? ada mesin cuci. Terus Ini apa ya? Apa? papan? Papan setrika. Ada setrikanya. Ya. Terus ini buat apa ini? Sabun Sabun cuci baju. Sabun cuci baju, semprotan buat setrika, dan ini wangi baju. Dan ini ada rok sama baju kayak gini. Nah, terus ada celananya, terus kakinya ada dua, ini buat ini, dan ini buat ini baju. Dan ada kuda bulunya. Yuk, kita buka. Yuk, ayo buka, bisa nggak? Nggak bisa. Ini Wah. Mana mesin cucinya? Oh, mesin cucinya. Nih. bisa dibuka. Iya. Bisa digini. Oh iya. Nggak pakai. Tombolnya itu ceritanya itu tombolnya. Tapi nggak bisa putar-putar. Bisa. Iya, itu kan nggak pakai mesin, nggak ada mesinnya. Itu cuma pura-pura aja. Tapi Yuk kita lihat ini yuk. Nih. Coba gimana cara mainnya Vanessa? nah, kalau Sok, gimana cara maininnya? ini rakit dulu. Ini rakit. Coba. Itunya dimasuk. Nah, iya. Kebalik. Ini nggak ada bolong. Ini Ya. gimana? Nah, gitu. Berdiriin, simpen. Nah, gitu. Jadi itu ceritanya itu hangernya. Itu hanger tuh gitu. Terus yang pinknya disimpan di tengahnya. Nah, gitu. Ini sayang. Dok, simpan. Nah, gitu. Terus ininya digantung-gantungin gini deh. Udah itu. Ini gimana? Ini. Oh iya. Masukin. Iya benar-benar. Masukin. Kayak benar. Nah, ini nih, cok. Oh iya bener. Iya, jadi gantung celananya ngegelantung gini. Kayak beneran, kayak hanger asli. Iya deh ya. Kayak yang ibu, tapi ini mah nggak ada itunya. Iya. Ini terusnya Bisa nggak? Cak. Oh, gantungin lagi. ini yang ini. Mungkin beda, mungkin bukan itu. Ini. Nah,
Nah itu. Susah. Salah lagi. Yang kaos kaki dulu ah. Yaudah ya, ceritanya itu bajunya mau dicuci. Gimana? Kuda poninya. Ini gimana? Udah gak apa-apa, biarin aja yang udah mah. Yang itu aja tuh. Udah dijemur. Bajunya mau dicuci. Sini mah. Jadi ceritanya mesin cucinya tuh ada tombol-tombolnya gitu guys. Lihat. Ah. Auto. Start katanya ini. Tuh. Sederhana sih, tapi cukup membuat Vanessa senang. Ya, Dek. Ya. Iya. Nih. Iya, itu setrikaan. Udah dicuci. Tiga. Udah dicuci, dikeluarin. Nah, dijemur lah bajunya. Tuh ceritanya. Bajunya diapain, Cak? Dijemur. Tuh, bajunya tuh dijemur. Ceritanya habis dicuci. Bajunya habis dicuci di mesin cuci di sini. Terus langsung dijemur. Nanti disetik. Tuh ini ada roknya. Tuh, lucu banget nih. Kecil-kecilin ceritanya rok. Gimana ini lagi ini Kak? Sini. Tutup. Ini bisa muter loh guys. Nih, lihat nih. Tapi ini nggak bisa diiniin. Cuman kecil. Ini susah ini mah. Udah biarin aja. Ah. Nih ini tadi tuh ini. Tuh ini sabun cuci bajunya. Nih nanti habis dijemur nanti kita setrika ini semprotannya. Nah, udah kering Bu. Wah. Jemurannya udah kering. Ayo angkat. Jemurannya udah kering, ayo angkat. Bentar. Gimana? Itu kekecilan udah nggak usah. Yang ini, yang kaos Udah ini kaki. nanti di itu langsung dicuci setrika. Tuh. Ini juga. Iya, jemurannya udah kering. Ya udah. Angkat. Angkat. Aduh. Angkat ini. Udah buka-buka. Mau jatuh. Nah, habis udah kering langsung disetrika. Jemurannya udah pada kering. Oh, gimana suaranya? Jemuran udah pada kering. Oh, disetrika. Kita setrika ya guys. Nah, udah setrika. Bolong. Gak apa-apa. Nah, Panas. panas. Lipet atuh. Nggak om. Nah, simpan. Kaos kaki. Ini dulu. Dah.
Nah. Terima kasih teman-teman. Kita udah unboxing mainan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti unboxing lagi ya teman-teman. Bye Nanti bye. unboxing lagi ya teman-teman. Bye bye. Ya.